Kokudaimai Fukakusa. Station number KH33. 藤の森です。We will soon make a brief stop at Fujinomori. Station number KH32. 丹波橋です。新宿線はお乗り換えです。We will soon make a brief stop at Tambabashi. Station number KH30. Please change here for the Kintetsu line. 丹波桥到了，请换乘近铁线。丹波橋입니다. 긴tet수선은 갈아타시기 바랍니다. この駅で特急に連絡いたします。駐車島には特急が先に到着いたします。なお特急は枚方市19に連絡いたします。右側の扉を開けます。ご注意ください。お待たせいたしました。
brief stop at Fushimi Momoyama. Station number KH29. 左側の扉を開けます。ご注意ください。まもなく急所島です。次線はお乗り換えです。次行きは3番乗り場から発車いたします。電車とホームの間が空いています。お降りのお客様はお足元にご注意ください。枚方市にこの電車が先に到着いたします。
です。三条ケーブルはお乗り換えです。The next station is Iwashimi Tohachi Road. Station number KH26. Please transfer here for the Sando Cable Railway. 岩清水八幡宮です。三条ケーブルはお乗り換えです。電車とホームの間が空いています。お降りのお客様はお足元にご注意ください。We will soon make a brief stop at Iwashimi Tohachi Road. Station number KH26. Please transfer here for the Sando Cable Railway. Please mind your step when you get off the train. 石清水八幡宫，石清水八幡宫站到了，请换乘参道缆车。请注意列车和站台之间的空隙，请下车的乘客注意脚下安全。岩清水八幡号、岩清水八幡宮입니다. 산도 케이블은 갈아타시기 바랍니다. 열차와 승강장 사이가 넓습니다.お待たせいたしました。まもなく枚方公園です。枚方パークへお越しのお客様はこの駅でお降りください。We will soon make a brief stop at Hirakata Koen. Station number KH20. For Hirakata Park, please get off at this station. 梅芳公园到了。枚方公園。次は高善寺です。高善寺です。We will soon make a brief stop at Kozenji. Station number KH19.